Bonswar zot tou. Kouma zot kone, yer a Moris, nou ti anonse ki nou ena 169 de ka pozitif, ek zordi, aler ki mo pe koz avek zot, nou finn ariv a 186 ka de pozitif, de Covid pozitif. Alor, ladan, nou ena 82 ka ki finn inporte, setadir bann dimoun ki ti vwayaze, ki ti vinn a Moris, swa zot pa ti ankor, alepok, zot pa ti rant dan karantenn, ki nou finn gagn zot dan bann lopital, dan bann sant de sante, answit inn fer bann tes, inn trouv zot pozitif. Epi, anmemtan, nou finn ena 104 lokal, vedir bann dimoun ki finn inport bann ka, epi bann ka finn transmet de l'un à l'autre, ki nou finn idantifie, e tousala fer 186. La, nou konn bien, malerezman, ki a Moris, nou finn ena set ka de dese ki lie a Covid-19. Mo konfirme osi ki yer, nou ti finn gagn enn dese dan enn de bann sant, alor, enn de bann sant karantenn, ki li ti enn dimoun ki ti pe soufer enn maladi tre grav, e sa ki finn koz le dese, e se non pa ki li ti soufer enn Covid, parski set personn, li ti an karantenn. Zot konn bien ki nou deza ena kat sant de sante kot nou pe fer le tretman. Nou premie sant, se lopital de Souillac, kot nou admet bann ka laba, ek laba nou donn bann tretman. Nou osi ena lopital de ENT, ki li osi, li pli ekipe, ki pou donn tou bann tretman dispoze pou bann dimoun ki soufer Covid. Epi nou ena de sant, enn sant de Pointe-aux-Piments, kot bann dimoun ki ena bann ti sintom, nou admet zot laba, ek osi enn lotel ki apel Victoria pou get bann ka ki ena bann sintom, bann personn ki soufer bann sintom minim. Lopital Souillac ek lopital ENT, toulede lopital zot ekipe avek, ena bann ekipman kot kapav get bann ka kritik, e nou servi sa de lopital la pou donn tou bann dimoun akse, tou bann pasian ki soufer, pou fer zot tretman kritik laba. Mo osi azoute ki nou finn gagn enn staff ki finn gagn enn teste pozitif se dernie zour. Seki nou finn fer, se normal ki sa staff la, li rant lor tretman, me anmemtan, bann staff ki travay a lopital de Souillac, nou met zot an karantenn, koumsa nou kapav gete, atansion, dan le zour ki vini, zot kapav gagn sintom. Lopital ENT li pre, vedir ninport ki servis nou ti pe done a lopital de Souillac, nou kapav donn sa servis la a lopital de ENT, vi ki li ena tou so bann lekipman, setadir bann vantilater, tou bann kiksoz ki bizin pou met enn dimoun an ICU, ikonpri le medsin, le zinfirmie, tou sa. Osi, mo ena pou azoute ki la, bann pasian ki finn admet, setadir o debi, dousman, dousman, nou trouv mazorite de ka, zot pe donn bann gran ameliorasion, e dan le zour ki vini, nou pe atann bann rapor bann medsin ki pe tret sa bann malad la, koumsa nou kapav vini, nou dir zot komie ka nou fini gagne ki'nn bien, me tousala nou pou atann bann rapor ki bann medsin dir nou lor bann ka ki pe deza sou tretman. Si nou get le nombre de cas dan sak lopital, a Souillac, nou ena 20, o Pointe-aux-Piments, centre de Pointe-aux-Piments, nou ena 46, Victoria, nou ena 87, ENT Hospital, nou ena 20, sa fe 173, e nou ena ankor sis ki nou fek gagn bann rezilta, nou pe al admet sa sis pasian la mintnan. Le nombre de pasaze ki nou ena anba karantenn, se 1661 pasaze. Le nombre de pasaze ki ti dan karantenn, ki fini al lakaz, se 398 pasaze. Nou finn ena set dese ziska mintnan, e lamazorite de dese, nou trouve enn kiksoz ki bien komin, se zot ena bann komorbidite. Sof enn zenn ki desede a laz de 20 an. Lezot, zot ena bann komorbidite, swa zot ena tansion, swa zot ena diabet, swa zot ena toulede, e ena enn ti ena diabet, tansion e malad leker. Enn zafer ki tre inportan ki nou tou bann Morisien bizin kone. Si nou gagn ka kot enn vwazin, si nou gagn ka dan nou lakaz mem, e li'nn admet, lerla nou, o nivo minister, nou telefone, nou dir, "Ok, demin nou pou vini, demin matin nou pou vini, nou pou vinn lakaz, nou pou pran enn tes ar tou bann personn ki ti an kontak avek sa personn la." E anmemtan, tou bann kamarad ki ti pre ar li, tou bann dimoun ti konn li, ki ti an kontak, nou pou vini, nou pou fer bann swab, se nou bann tes, e nou apel sa laboratwar. Me seki arive, se ke kan nou dir sa bann personn la, zot fer koumadir zot bien, zot sorti, zot zwenn lezot dimoun, zot pa izol zot mem. Seki arive lerla, kan nou fer zot tes, e kan zot tes pozitif, lerla kan nou al kestionn zot, nou demann zot boukou bann informasion, zot dir ou, zot sorti, zot al kot misie X, Y, Z, seki arive aster, senn la marse. La, nou al ankor devan, nou pou al teste sa bann dimoun la, e sa bann dimoun la osi fer parey, kan nou fini pran enn sample ar zot, nou dir zot res lakaz, zot kontign bouze, e se koumsa ki nou trouve ki le nomb de ka lokal, ki nou dir, le nomb de ka ki nou pe gagn dan contact tracing pe ogmante. Mo ti fer enn lapel a lapopilasion ke si zot trouve ki zot kone, zot gagn informasion ki zot enn kamarad ou se enn manm de lafami ki konfirme ena sa maladi la, res dan zot lakaz. Izol zot mem. Nou apel sa self-isolation. Izol zot mem. Fer koumadir zot malad. Pa sorti. Seki nou pe trouve azordi, se le nomb de ka pe ogmante. Nou pe trouv boukou bann dram familial dan Moris. Le nomb de dese inn ogmante. Nou pe trouv boukou dimoun lor sime azordi isi. Pena social distancing, pena enn pie ant bann dimoun. Dimoun la pe met lake parey, dimoun la pe al dan lari parey. Mo trouv marsan dalpouri pe vann dalpouri azordi. Mo trouv marsan gato piman pe vann gato piman azordi. Li drol, dan lepok kot nou ena enn curfew, personn pa pe respekte bann konsign ki nou pe done. Nou bizin gete ki'nn arive an Lamerik, nou bizin gete ki'nn arive an Itali, nou bizin gete ki'nn arive dan Lespagn, e nou bizin deside ki nou bizin fer a Moris. Nou bizin swazire ki nou bizin fer. Nou bizin swazire ki nou le nou fami res bien. Nou bizin swazire ki nou zanfan tre prosennman al lekol, tre prosennman nou tou koumans travay, nou lekonomi ogmante e nou lavi a Moris retourn normal. Nou bizin swazire ant sa e ousa nou swazire ant tou lopital plin, le nomb de mor pou ogmante, dimoun pou malad, lekol ferme, tou bann plas kot ena bann zwe, bann lwazir, tou ferme, nou bizin swazire. Alor, nou bann Morisien, nou'nn arive dan enn lakrwaze la. Nou bizin deside ki nou le. Nou le lanfer, ousa nou le enn sime kot nou pou progrese, kot nou fami pou an bonn sante, kot nou zanfan pou aprann, kot nou lavenir pou vinn bon e kot pei la pou progrese. La, nou dan lakrwaze, adrwat, li lanfer, adrwat, agos, nou progrese. La, mo les le swa a zot tou. Zot gran, zot bann adilt, zot deside ki zot oule. Parski toulezour nou pe koze, me nou trouve ki le Morisien pa pe konpran. Toulezour nou pe explike, nou trouv dimoun pa pe konpran. Si dimoun ti konpran, le nomb de ka pa pou ogmante sa vites la. Alor, le swa, li dan zot lame mintnan. Zot deside ki zot oule fer. Mersi boukou. Apre fermetir bann sipermarse, nou'nn remarke ke zedi matin, apepre 272 sipermarse finn ouver e preske 750 laboutik finn ouver. Kan nou get lasitiasion zedi matin, li ti vreman inkietan. Ti vreman inkietan parski personn pa finn obzerv bann konsign ki nou ti done. E seki nou ti pe trouve Zedi, sete enn premier dan lezanal. Mo pa krwar ki personn viv sa bann sitiasion la oparavan, parski nou pa ti kone mem ki ti pe fer long lake koumsa devan sipermarse. Premierman, mo kone depi lontan ki dimoun rantre, met zot loto alinteryer, zot pran kadi, zot ale fasilman, zot vinn dan loto, zot pran zot lartik, zot ale. Seki nou viv Zedi matin, to lematin, plizier milie de personn finn amase devan bann sipermarse, to, to, malgre ki bann sipermarse finn ouver a 9 er. Le pli inkietan, sete ki zot pa finn swiv le konsign ki finn donn zot, gard sa bann distans la. Neanmwin, mo kapav dir zot ki depi se matin ziska 15 er 30, nou kosionn 36 dimoun. 36 dimoun kot sipermarse, lematin kot bann boulanze, kot pa ti bizin vann dipin, zot ti vinn pran dipin, e lezot dimoun ki pa ti bizin, parski zot alfabet, zot pa ti sipoze ot sipermarse, zot ti vini se matin. Alor, 36 dimoun nou finn kosione depi 7 er ziska 15 er 30, me dan 24 er tan, nou kosionn apepre 131 personn. Plis ki sa, kouma zot kone, bann boulanze, zot sipoze prepar dipin, al livre sa dan bann sipermarse ou laboutik. La osi, nou finn kosionn trwa boutikie, trwa boulanze. Nou pe kontigne sa operasion la demin matin. Mo fer enn reket ki swiv bann konsign, fode pa zot bann dipin, zot gagn drwa kwi dipin, al donn sa dan bann laboutik ou bann sipermarse pou vande.